Halo guys, ketemu lagi sama gue di Ripsbox. Kali ini gue akan coba memindahkan atau migrasi Windows dari laptop gue ke SSD yang baru. Jadi gue pakai GL553VD, dia sudah ada SSD-nya walaupun dia SSD-nya hanya 128 GB. Nah, gue punya ini nih SSD yang dari XPG dengan seri GameX S11 Pro. Dia kecepatan gila. Ini perbandingannya akan gue liatin ya. Nah, jadi rencananya itu gue akan upgrade SSD gue yang 128 GB ini ke harddisk yang XPG ini sebesar 1 TB untuk menambah performa laptop gue, karena udah kewalahan nih kalau misalkan main game dia lemot dan sebenarnya udah mepet banget. Jadi gue sekalian upgrade, berhubung SSD sekarang udah murah harganya. Kalian kalau misalkan mau upgrade SSD ya, kalau misalkan part slotnya itu kalian harus perhatikan, karena SSD itu ada beberapa macam. Kebetulan ini laptop gua Asus ROG 553VD ini sudah support SSD M.2 NVMe. Selain SATA ada juga M-SATA gitu. Jadi beda-beda gitu. Nah, di sini kalau misalkan kalian lihat di sini ada lubang nih. Nah, ini menandakan dia NVMe. Kalau SATA dia ada B key. Kalau ini M key. B key itu ada 2. Jadi lubangnya ada 2. Jadi kalian harus tahu bener SSD kalian mana gitu. Nanti gua tunjukin gambarnya supaya kalian lebih jelas lagi. Oke, sebelumnya kita akan review dulu nih XPG ini bedanya dengan SSD gua. SSD gua sebelumnya adalah SanDisk. SanDisk serinya gua nggak tahu karena ini bawaan dari laptopnya. SanDisk 128 GB. Kecepatannya kita akan uji. Nah, alat-alat yang kalian butuhkan itu ada beberapa software yang harus kalian download. External casing. Nih, external casing pun sekarang bermacam-macam, jadi kalian harus tahu kalian punya SSD apa, tipenya apa gitu. Nah, gua ini punya ini nih dari Orico, mereknya dari Orico M2 NVMe SSD. Jadi dia untuk NVMe, jadi udah support NVMe. Ini gue pasangkan XPG gue itu dengan menggunakan USB Type-C ke Type-C juga supaya lebih jos. Oke guys, ini sekarang gue pakai Crystal Disk Mark yang 801. Kita cari SSD-nya di drive C, kemudian kita langsung play aja. Kalau kalian perhatikan suhunya itu di kisaran 41 derajat Celcius. Lihat deh, ini sangat bagus sekali sih. Adem. Oke guys, jadi sudah nih hasilnya adalah kecepatan read-nya di 2600 dan write-nya di 2895 dan ini kenceng bro. Kalau kalian nggak percaya, kita akan coba bandingkan dengan harddisk biasa ya, harddisk SATA 2,5 di drive D-nya. Oke, kita rubah dulu. Nah, ini suhunya masih 36. Tadi ada sedikit peningkatan suhu ya di 66 derajat Celcius setelah selesai. Dan kita akan coba nih di drive HDD-nya. Di HDD-nya kecepatannya berapa ya? Kalian harus lihat perbandingannya.
Oke guys, jadi sangat jauh sekali kan perbandingannya antara SSD XPG dengan HDD. Gue bandingkan langsung. Dia kalau HDD itu kecepatannya rate-nya hanya 141 dan write-nya itu 134 MB. Jadi artinya kecepatannya antara XPG NVMe ini S11 Pro dengan HDD itu sekitar 20 kali lipat lebih cepat gitu guys. Oke, jadi kayak gitu tuh ya, kecepatannya lumayan jauh kan. Sekarang kita akan booting dan pasang SSD-nya di laptop gitu. Caranya gimana? Kita akan buka ya laptopnya ya. Oke, yang kalian butuhkan adalah cuman obeng kayak gini aja nih. Jadi kalian tinggal buka aja semua partnya di sini. Kalau di Auriga 553 VD ada satu baut yang ada di bawah karet ini nih. Jadi kalian harus buka karetnya dulu. Oke, tinggal buka deh. Oke, ini tinggal dibuka dan ini adalah part SSD-nya nih. Jadi kita buka aja lagi. Nah, gue mau kasih tahu ke kalian dulu nih. Ini kalau kalian bisa bedain nih, ini adalah yang nih, ini yang SATA nih, ada dua nih, ada Becky namanya. Kalau ini NVMe cuman satu, ini MKey, bedanya itu. Oke, tinggal pasang aja. Ini udah ada heatsinknya ya, jadi heatsinknya juga keren banget, sudah gaming banget gitu loh. Mudah-mudahan nggak mentok ya heatsinknya. Sudah terinstall SSD-nya, kemudian kita tutup lagi. Oke guys, sekarang kita coba booting setelah kita pasang SSD-nya ya. Jadi udah disiapin stopwatch, jadi kalian bisa langsung lihat waktunya berapa detik booting dari pencet powernya ya. Dua 11 koma lah. 11 koma buat booting Windows-nya, gila guys. 11 koma untuk booting Windows yang menggunakan SSD XPG. Oke, segitu aja upgrade SSD di laptop ROG gua. Kalau ada pertanyaan, kalian silahkan komen di bawah. Mudah-mudahan gua bisa jawab ya. Nanti kalau gua bisa jawab, mungkin akan gua langsung jawab. Oke, makasih udah nonton. Jangan lupa like dan subscribe channel Rips Production. I'll see you next time. Bye-bye.